Aso lulu manuia lu tātu o tunoo, e le wholaunga le nei fwoi o ngā tutono le vaiaso, e o le whaopoponga fwoi le nei o ni tāla I mea lo tutupu le tātu o tunoo le nei vaiaso, o se mai eilo whaafonga. E whatu a tasi le tausanga le matua, o le whainga paanga po le ngā lulua so tau au whatasi le malo Yukanta ma Sāmoa, e pe ona amataria mai I le aso fito le masino mati, I le tausanga o mawai lua whelua se fulma le 5. Wai sa molo na ampasa pe on whaidua I atuai I le vaiaso le nei, I le fionga leo mamalu le malo Sāmoa tui ma le li whano vale toa so alo vile lua, I lona mota I vailele, e le ngata tu ina tu iai o na tusipasi, e le ngata tu ina tu ia tusita ulor te maita ia Dorothy Samali Haihoa, e o le fola si o nisio vaenga viso swani mai ai le malo mo Sāmoa, pe ngā lulue whapa angai foi, e le tūlanga o tau I ati na e. Wa mai e foi o na whaidoa I atu le fionga le te itai o le atunuu, le fionga le pāle mia, la aule le maale atoa le ute plante e fosi, ma soalo puli le tūlanga o le wha le leia lo le tūtau whaatu anga. O le malanga lava lea e tasi al te maita I a Dorothy, o le aia sia I le fionga apoli mauta, le ana tali malo le lato au malanga, e le teimi le fontanga te itai o malo le tau pulenga, e le tausanga e rua whenua se fulma le whaa. O lo te taro le fionga le te itai o le atunuu, e na ia talo sia ia lava le isi 2 miliona tā la lea ua toe wha au popo foi, mo masi na whai ua le tala wha tatau o tu o le tupe le o lo wha ngā solo lua whenua 5 lua whenua ono, e na ua le lava le se fulma le 2 miliona na wha tatia ese le tala wha tatau o tu o le tupe, mo le awi nātua ngasa I atunuu I whafo. Mai o toi whao popo ai o le se leni lunga o lef soa swani al malo. Wātangi ai le tūlanga o le si itia pēma le whao popo, o ngase tū ngā e mana o miai tong fitinga moa tunu e whafo, e le mawhai o na tong fitia o tātou whale mai. I whaamaumongo le tausanga lua o lua tasi lua o lua, e le a whai o ngase ntālu sanga e fia moen tong fitinga, e lalo lef soa swani e tatongi al malo. E la tātu le tolu se lau le au whai, peitai e na o le se lau valu se fulma le 5, le fwai numera na talia. Na whamanino le fionga le pāle mia, o ngase a ngawaa, o ngase ia e mauti noi e le awa noa e toi mwhai o na whaafolo ai le soi fua. Mai o ngase o le fatu se itulou, o lo le lifa i ele to telo le fwai numera, o ngase o lo awinatu tong fitinga I whafo. Mai na whadia fo i le te itai o le atunuu, wa sile le tūlanga le tele atu le se lenio lo wha alwina, ai lo taungo fi atu le au mai o fo mai e wha tino tong fitinga e tu tonu la valo tātou atunu. Ato ai ma le toe sile le wha le lea ati le o nisi o lo I tau lo wha fsanga I pea, malimtanga luenga le soi fua malo lo ina. Wa mawale isi fiso soani mai le malo e pe ona to e se ina mai ai, le lua se la wafe Tala mai te unga tupe mtanga luenga wa onga, e tu inatu e fiso swani ai ile ha onga le lotu tau mawhai. O se fōwhanga na tālusanga ina e le fionga le minister mtanga luenga, ai ono Alec Ekeroma i le kāpeneta, mo se ioenga e tu inatu ele se le ne fiso swani, ona le lofa tu ialo mawhanau o lo iaia a fianga tu mau le soifua. Pe ona sile fiwa sili e le tolu maasina talu on tapu nia whaituto o le a onga, ona le leo se tupe wha ngayu iai. Na toe tātusanga I nei le porkalame o soaswani moa o ngai le malo, ai maise o le fonu whaavae, lea ua mawhai o na maua mai ele fe soaswani. E ono se furu mon tupu afe Tala le tupe tu ina mai ele malo I lalo porkalame a onga, lua se la wafe Tala mai lalo le paketi am tanga luenga wa onga, ma le se furu wafe Tala mai le official fonu whaavae a whaleata tolu. E lua onga o lo soaswani atu iei nei porkalame le malo, e le ngata lo loto tau mawhai e whapena fo I le fia malama. Ma ua mai e fo ina tu inatu le tu o lalo I ia onga lua, ina ia wha onga te tau le sele ni maawe le wha mua I mana onga pito I siri o na tāua, a vea sea nisi o nanga I le tāu tele, mo le wha asau ino le sele ni. Mo le loto tau mawhai, e to iwa se fumale onu afe tā la le sele ni o lo mo mia, e wha tupe nai tūlanga ia o onga, I le tausanga atoa. Wa tui na mai le whaai unga o le laulau a whono wha amasino le wha amasinonga mawalunga,
Na o lato wilo iloina ia mawalem ta au poltama ia mua ava po katituu. Lena ta fia mai e leo ina ua maliu ese tama mai no fualii. Ato ai ma se leo si ni o mtangan wenga o leo ile lua tausanga ua mawai. Ma ua faa maunia lau a faa mseno, wa faa maunia uma o na mōlianga e lua o le fasio tangata faa moina, mai e solo atoa ile whare pui. Na tu e nato le tausanga ile tua leo, e nei faa maunia se ivanga na ua mai ale lua se ful tausanga an tuli o le faa salanga, faa to a mawhai o nanga va ai tausanga se palola. E taina te ene loia o lo tu lai mo le tamai a pokati, e na toe wha amanino le loia le tua leo, e le tula fono a whai ai wha amaonia le sol tula fono o le fasio tangata, e se furu tausanga e au na tuli ina whato a mawhai o na tālasanga le palola, pe tai e lua maliu ia ua wha amaonia, ma ua polo ina ai e le wha amasino le tua leo, e nei e tā pena se pepa o le wha amanino ia tūlanga, o na tui nā tūlea masa ili se aso e toe wāla a wail fōrsanga i luma o le whama senonga. O tala fōwia, anga leitele le tue fōwhanga le ni aso lo tātou tino, whasoi fōia.